Terus, terus, pang kanti kerauhan cang dini terus. Hebat, luar biasa. Tepuk tangan dulu untuk penabuh dulu. Di jam 8 magamel, makanya di belakang marah dengan niki penabuh sudah dua kali juara satu tingkat internasional nih. Yang pertama juara satu lomba makan kerupuk, kedua ngejok kucit tingkat banjar. Sinampura beli jero penabuh, sampunang salit arsir. Penabuh penari memang kénten, kadang-kadang iraga saling walék. Tapi kalau hilang satu bagaikan sayur tanpa garam. Asal beng orang Calonarang jadi inguh-inguh hati. Iraga pesu pasti suud bangké-bangkéan, suud nak ngundang liak, ada liak muani, liak luh. Suud ngundang liak macelep ke tengah iraga pesu. Yén ajan ada liak jani, adané sing cang mah liak jani. Nah, sing kéngkén nyoba ngiring ratu. Liak kemaling sandul. Pancing. Ada di tengah ada beraginané liak nyén maling sandal gitu. Ada liak sama sandal. Udah, udah, udah. Makanya nak nih, Bu. Gumi adalah mangkin niki sampun momen yang luar biasa. Cik, cik, ada mik sama liak. Nyeh-nyeh hati, seken-seken Calonarang niki. Watangan kan sing main-main misi lima. Simbol pengider Dewata Nawa Sanga. Lelima misi watangan. Makanya ada aksara sa ba ta a i, i di tengah penyomian buta. Luar biasa. Tepuk tangan malih pisan untuk Calonarang niki. Simbol daripada yén bo di tengah pasti raga ngomongang Siwa, simbol daripada panugrahan Ida Betara Siwa tuh luar biasa. Né sing main-main nak nganggon keketekan ngaé watangan. Pang sing ke rumah tiang di Buleleng. Watangan kan sing tanggung-tanggung, 17 misi watangan. Engkén carané di watangan, aluh tinggal tidur duen, bangun-bangun nyén bebesut, baru bangun. Pengangkut watangan uling di tongos watangan ke di tongos ngigel 30 kilometer majalan. Bleganjur misi 14. Bicara nak parade watangané. Pertengahan ujan bebales. Né negen watangan makejang mémon watangané di tengah jalané ujanan. Sing tahan bangun milu mémon. Makanya sing tanggung-tanggung nak ada keketekan nih. Makanya cara mangkin ampura dan tiang memperkenalkan diri dumun, adan titiang Nyoman Gapul, lengkapnya Gapul Sukajeng Simatupang. Tiang asli saking Buleleng, Padang Bulia, pingoyong di Denpasar, Padang Sambian. Ngekos di Padang Tegal, megaé di Padang Baé, hobi tetep Padang Galak. Melayangan kanggoang. Sebenarnya tiang niki keturunan raja niki nggih. Ba tiang raja, bapané Cina, méméné kunci. Kerajaané Cekian dan udah berudang tahun. Makanya nak guminé soléh-soléh, udah mau ada raja, ya lupa milan liu ada raja. Sebenarnya simpel, bagaimana Anda bisa disebut dengan raja? Teorinya sederhana. Bagaimana kita bisa duduk sama rendah, berdiri sama tinggi, menghormati sesama, itulah raja yang sesungguhnya. Pang sing kadén-kadén setiap orang adalah raja, cara jani ini. Nah, anak tuh ajang kontestasi ingin menunjukkan diri, tapi menunjukkan dirilah pada tempatnya. Pang sing cara kurenan tiangé jumah di Buleleng ingin menunjukkan diri salah tempat. Nak rejang renteng, jani ramé, wéh, yang kurenan tiangé milu rejang renteng. Yang di Denpasar kan luung rejang renteng, kulit putih-putih, kaman baju putih, kaman kuning, nyak cara dedari. Jumah di Buleleng lén, kurenan tiangé kulit selem, baju putih, kaman kuning, nyak cara rantasan majalan. Sing nganggon sanggul zaman now, bok mesemir kuning, kayang sanggul milu mesemir kuning, cara nak nyuruh rumah tabuan. Makanya uganan niki ada rejang renteng benyah latih di Buleleng tuh kurenan tiangé ngreneng. Latihan sing taén. Bilang aja ke latihan kan ibu PKK sing taén nyak nuju hari H ingin pang paling ngenah, apa nagih bareng. Tiang kan metakon, dia kalau ngoyong di tengah, yang di tengah, yang di tengah kan makejang tepuk, nih di muka tepuk, duri tepuk, samping kiri tepuk, samping kanan tepuk, ajahan masih. Namun aja gitu. Wéh, ganten ngigel rejang renteng, megamelan, bepenabuh, megamelan, Pak Bendesa ngandika. Lah, ibu PKK ngawit ngerejang renteng. Kompak ibu PKK itu, lo la lo le la le, dan gitu tuh. Kompak makejang ibu PKK metayungan kenawan, kurenan tiang lén lima tengebot metayungan. Né dadi masalah timpalné di duri. Maksudné ngorahin nigelané pelih, tapi carané ngorahin pelih. Nas kurenan tiangé sengeg. Sengeg gitu. Kurenan tiangé kan berpikir, oh, rejang renteng misi nyengeg nas nih. Ya bareng nengeg né di muka sengeg. Né di muka kan emosi. Nendang kuri ngoyong né. Kurenan tiang abén berpikir, oh rejang renteng misi nendang kuri. Bareng nendang né duri gabah. Né di duri emosi, sanggul kurenan tiangé jambaka. Kurenan tiangé bareng nyambak né di muka, cara nak tali tambang tengah pura. Makané tiang emosi, jemak limané ba ke sisi, bén mani, yén ada nak ngigel rejang renteng, da bareng. Dija tiang ngigel, betén gedang renteng, pang amah liak nas nih. Makané nak liak niki sebenarnya kebudayaan kita, kebudayaan orang Bali. Jangan sampai diambil oleh negara tetangga, mara raga bingung. Contoh tari pendet diambil Malaysia, mara raga paling muruk igel pendet. Tari legong diklaim Malaysia, mara raga bingung, muruk igel legong. Bahkan berita yang terbaru, yakni nak ngeliak juga sudah diambil alih oleh Malaysia. Yang pertama kali bisa ngeliak di Malaysia adalah dadongnya Upin dan Ipin. Pang sing ngalan ilang kebudayaan ngeliak, ngiring jak makejang muruk ngeliak. Prabowo muruk ngeliak. Apa nih? Segera, segera, segera. Nah, ya, hati. Iya, terus, terus, iya. Santai, bro. Makanya niki yang nunasang, yang pertemuan mangkin niki ajang yang luar biasa, kita bisa bersatu rahmi. Mawinan agama Hindu niki nak wénten abacakannya, pertama kita harus mengikatkan rasa, cén madan rasa. Ngidang matemu cara jani, biarpun sing kenal, tapi ngidang menjalin rasa itu yang luar biasa. Makanya yén ba yadnya kadi mangkin puniki, biar sing tawang pasti kena ban umur kuda uli pertanyaan kena ban. Lalu nih lewat iklan liwat. Yang lantang. Durus, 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 memargi deh. Wih, beneh liakinnya jakamone pasukannya ngabur. Nggih, santai, terus, terus, terus. Ada liak muani, ada liak luh, iraga di tengah liak bencong liak. Oh. Uli aja kadén. Das makenalan mara tolih baton salakné men gemelé gedé. Ngayah sisia. Terus, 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 terus. Terus, terus. Wénten malih, terus, terus. Nah, nyah-nyah ati orang sal bercalonarang. Makanya niki yang disebut dengan menjalin silaturahmi. Makanya tiang nunasang Ratu Ida Dané sareng sami. Punapi carané sing perlu iraga bungah-bungah ritatkala mapayas kija ja. Tuhan tidak pernah melihat segala sesuatu secara berlebihan, tetapi hati yang ikhlas, pikiran yang damai, itulah yang paling luar biasa. Itu maosang cara jani, ini pasti titiang ngemel-mel. Nah, kéweh-kéweh pan ngomong. Tuh. Nengén ngelebang liak bugleg mai. Puh, Ratu. Cén liak Jerman nih sing. Né liak suud bés-bés kuluk kayang baju wé. Wih, Ratu. Nah. Tumben ada lubak kokoan. Wih. Sepeng bae, Ratu. Nah, yani bangke nasi. Karaseng dék mik kaki, woi. Woi. Cek, cek. Dija tukang kirut-kirut téh. Dusun kelah tukang sound gitu, berarti tukang kirut-kirut. Wéh, Ratu ai. Sejaba dini ada lubak bisa ngejengit. Tukar, tukar. Kardet mikir tukar, bunguté tukar. Cek. Ah. Harus hati-hati ngigal nganggo mik kéné. Udah itu? Orang ibi di Sanur ngigal mik kéné, bang bungut té setrum. Kena amah. Harus waspada. Oh, harus waspada. Ya. Bisa, bisa lubak sama peta dah. Pecak teng muci lubak, lubak. Nu sing madan lubak ah. Mana apa? Aji Noel. Ani kéngkén madan Aji Noel. Apa becita? Kadén ci cang sing bisa minum. Kaji Noél. Ada cara kuluk tamplék montor. Ada aja jeneng jelema cenik, tengal aja jenengné. Bener. Salam misi nasné keriting. Eh, Aji Noél. Baik. Eh, makokohan Aji Noél. Aji Noél. Demen ati maan ngayah bin mai Ratu. Pedampiak damuh Ratu Ida Betara. Saja. Ao. Itu pelawan. Banyak bedil nasi mangkung ini nasi. Cak lingkak masabang ganteng kan kuku. Ini jelema kemit yang ngurut tuh mangku nasi dong. Sing dadi gitu mangku tuh. Kaki sing peduli nyak mangku. Tuh ten ci mali ke perempat nih. Bener, eh? Ningaleng celuluk nungging. Beda. Kaki pengaplek teng tuh. Sing peduli. Bayu sedang gedé. Sing ja kéto ki, mangku tuh anak beliau yang sudah disucikan. Apa rangki? Mangku tuh yang sudah disucikan. Deci ngomong suci ngajak jelema tua nih nah. Dan itu? Nu, sing amah uyah jelema nih. Apa mah? Nut. Nut. Suci, mabet-mabet di tempat suci agama Hindu apa? Pura. Tamas. Tadi tamas. Takon ci ibu-ibu eh. Bener. Bu, bu, ngai suci sih. Oh. Beténé pasti tamas. Mungkin. Melika. Melika. Nuah. Baju ketarang telu lah, baju telu. Oh, tuh nih yang lu. Nih kan paling luung. Wah, itu ngomong anak kemik gini nah. Aja yang penting kaki sehat, bang ngayah bin mai tuh anggon kenal naik. Aja tuh nyak kaki semangat mai ngayah tuh. Bapis tuh. Eh. Halo kata sinja. Engké. Sinja masalah pipis nih. Nyak cingké. Sing artinya kaki semangat, mai pasti ada kelalih, ada keltunas, betul dari ida dané. Kesehatan. Nah, gitu. Kesegaran. Raga hidup di gumi nak tuah amonto. Bener. Engké nama kaluk dudi dingah kaki. Cara nyawan ukuk dingah nih. Santai nah. Yang penting sehat. Tunas icang kaki maka sami damuh Ratu Ida Betara. Sané nonton ring sajeroning pamargin calon arang ring wenginé mangkin riki pamekasnyané ring Padang Galak. Bener. Dumugi kaicén kerahayuan, keselamatan tur kesegeran. Pas. Bener cara kaki jani kuda umur iki. 80. 80 nu ngidang ayah. Ada penglingsir-penglingsir dini. Bang ide resep pang nyak cara kaki. Pang kén. Pang sehat. Kalau kita berbicara sehat itu simpel. Selalu berpikir positif. Oh, yang berdua berpikir positif. Bangun pagi jam 5, minum air anget-anget kuku. Bener. Pola makan diatur. Artinya? Kurangi makanan yang berkaki empat. Contohnya? Dampar. Meja tuh do amah tuh. Kayu lah, karena tuh amah uap bunga tuh. Yang berminyak-minyak kurangi. Apa tuh? Pompa bensin. Pokoknya Pertamini amah ki suka tas. Oh, korek kesenjangan pangpun. Sehingga kita ngomong aman sekenen nih, artinya makanan ada jamu gitu contoh. Jamu ada. Nah. STMJ. Apa model gitu? Susu, telur, madu, jahe. Oh, susu, telur, madu, jahe. Oh. Susu, telur, jahe, aluh ngalih. Né kéweh ngalih jantuk, madu kéweh ngalih. Apa? Madu. Madu. Oh. Aluh ngalih madu. Kéngkén carané? Nawang ci nyawan. Nawang. Nah, juk nyawan besik. Terus? Sesep jitné. Kéngkén nih. Sing kincir pemecangé lho. Nyawan sesep. Oh. Iya. Koné ngalih madu asli. Sing ja kéto, medang madu. Oh, medang kéto ci matakon sing bisa ngajak anak tua. Bener. Medang madu asli ngajak madu palsu aluh. Carané? Nah, jani Meli ci madu di apotek. Bener. Aba madu mulih. Terus? Ke jumah celepang madu ke kulkas, eh. Pesuang madu di kulkas, tolih madu dadi gula. Hah? Entungang. Di itu. Penyakit madu palsu, to amah, eh. Yén madu asli? Yén madu asli. Bener. Jemak madu diwang. Terus? Aba madu mulih. Nah, ke jumah bes-bes bungut ci, cekuran ci. To asli madu to. Eh, liak ibu. Ané tepuk. To nak memadu ada cidong-cidong. To bekuran ci né genang né cara lesung mapangsak to. Sedeng aliang madu nasné. Apa masalahnya? Kaki sing ja munafik, eh. Bener? Yén tak urine medem ngajak kuran ci. Hah? Sombong jadi. Jeneng kuran ci ratu. Engkén? Bungut tebal. Gigin kuran ci engkén di karo gigin jangkrik not kaki. Nih, benak tua cetakan tahun 70 selalu melihat seorang wanita dari sisi luar tapi tidak pernah melihat ke dalam hatinya. Nak guminé ada rua bhinéda, ada jelé, ada melah. Ci ngomong rua bhinéda. Udah gitu. Dija ada jeneng jelema bawak énép nas keriting karo bungut kuran cié. Itu. Eh, Ci, bingehang nah. Biar jelék kuran cangé yang penting tongos sia magaé luung. Wih. Terus sombong bener. Adija magaé? Ih, di kantor gubernur, nyén manggil gubernur, bupati, camat, biasa tuh. Nuju jalan-jalan nyén ngaten. Ya. Sopir pribadi, apa tegak gina mobil jazz. Tuh jelék. Hah, polon, boy. Sombong. Sampun gugu niki nggih sareng sami. Kaki nawang keadaan jumah cié. Nawang kéngkén? Tongos metu ci sing lah. Mai ci ngedeng kesugihan. Woi, Kodia Denpasar nih, Bro. Bener. Patuh nih bancing igal karo di jumah Cina. Huh? Jam putus meliak kan makacaan. Woi. Pesomong ci memunyi. Huh? 80 umur kaki taén sing merekak nén memunyi cara cai. Huh? Keliling Bali jelemané taén ngigal sing taén ngedeng kesugihan di gumi nanak. Bener. Eh, ngelah kuran nang panggil bupati kan ci sombong. Huh? Dadong ci jumah kuran kaki, eh. Engkén? Tuhan manggil kaki sing sombong. Nyén ngaten kuran ci, eh? Supir pribadi. Dadong ci banjar ngaten. Wadah tegak non ci. Eh, budug itu ada bangka, ada doang. Pang bangka nasné. Jadi, Pak, jelema bisa ngeliak tubuh. Nyén bisa ngeliak? Eh, dadong ci terkenal bisa ngeliak. Dija? Is the best in the world. Apa madan gitu? Nomor satu di dunia bisa ngeliak. Bener. Kalau lacur. Ini lacur. Oh, kan kajang Clio-né nyebak, Polo-né mulih. Nyebak. Ngeliak di jalan jok nes ngajak polisi ya. Ada bisa. Dadi montor sama Samsat duang bulan. Kan orang siap gabung kan nasné. Ada liak dadi montor. Ang. Ini benak tua sing sedeng tempe, umurnya 80. Benehné kaki sing né kéto-kéto satuang, né tidong-tidong orin cucu ngalih madu. Maksud ci engkén? Yén bener tua taén biasa kerti di guminé tuh mana tua luung. Eh. Apa, eh? Né ci ngomong Yasa Kerti ngajak jelemané nah. Huh? Udah gitu? Cai jelema pragina ibi, cai. Bener? Ulin tahun 45 jelemané ba dadi pragina. Huh? Konén ci lekad ngajak mémén ci kaki pengigal. Huh? Mémén ci kaki ngemitrin nang pidan. Ngomong Yasa Kerti Belanda teko main nih ngelawan. Tuh, kaki lawan. Dia cang naci ta cang. Coba kata beng kebangsané. Alih ci tundun ci pedih basang kaki. Munyiné boyo-boyo tagih ci. Belanda kaki ngelawan. Belanda teko nih ngelawan. Huh? Apa, Win? Jepang kudang Jepang bah bas kaki ulin pidan. Apa abas ya? Nih ngabas Jepang dah rumah. Kulung-kulung. To Jepang jukut adané to ki. Oh, sing kena benci. Galang liu pejuang-pejuang Indonesia ulin di Bali untuk memerdekakan bangsa Indonesia. Berbanggalah kamu menjadi masyarakat Bali pada umumnya. Wah. Iu lén Bali. Iu lén Bali. Nyén? Gusti Ngurah Rai Putra Badung yang diakui seluruh rakyat Indonesia. Saja. Nyén Bali? Nyoman Bonyol ulin Bali. Nyén? Nyoman Bonyol. Sing ada pahlawan Nyoman Bonyol né, ada to Imam Bonjol, ké Nyoman Bonyol. Betul. Mentang. Kan. Ning sing petangki ci kan paling dua ngelawan urin. Oh, nyén ada bén? Ketut Subroto lén Bali. Sing ada, né ada to Gatot Subroto, Ketut Subroto. Wah. Wah, itu nah urin tuh ngelawan, bengkung urin ngelawan. Nak tua sing gugu ci, nak tua sing gugu ci. Lawan urin. Nyén ada bén? Nah ulin di Ubung to Cokorda kaki ngelah Surya Pejuang sih. Cokorda nyén? Cokroaminoto. Sing ada, né ada to Cokroaminoto, Cokroaminoto. Lawan. Bengkak padengkik, bengkak padengkik, ngelawan. Pepelih kemiknya ada bén. Ngelawan, nak tua ngurin dong ngelawan gitu, nah. Nengai gending Indonesia Raya. Bener. Ji Noel ngelah timpal to, Ji Noel. Ji Noel nyén to? Wayan Supratman. Sing ada. Sing ada. Sing ada. Sing ada. Tahu sing ada né ada to WR Supratman. Adan ia Wage Rudolf Supratman. Wage Rudolf adan ia. Nya lagi. Wage Rudolf Supratman. Petangki Wage Rudolf. WR to adan singkat. WR. WR. Wayan Regung Supratman. Oh, cek. Les nas cang. Aduh, aduh, no Wayan Regung, minta kuda mang nyama. Japat. Wayan? Regung. Madé? Regig. Nyoman? Regag. Né Ketut? Regong. Jit cang jak ngorta nah, Regong. Regong adané jit, Regong jit. Tanjung cang nakin ta sah. Tidong-tidong satuang. Tidong satuang. Bener, adané raga mainé pang-pang dan kéné ngomong boya-boya mengedukasi masyarakat. Ih, kaki bulen tuni mah ngesung asi. Ada. Petangki. Mengedukasi. Tuh. Coba. Ngedukasi. Ah, mengedukasi, mang penjelasan apa yang perlu kita kembangkan di era globalisasi, terlebih Bali sebagai daerah destinasi pariwisata. Itu yang kita berikan. Adi kedék. Nah, si jeneng bok malumu. Petangki kepasih ci ngenteng uyah. Kaki ba nawang, da ci ngedeng kedua ke ngajak jelema né. Bener. Yén raga nyamatang ané madan Bali. Oh. Bali apa terkenal? Ini terkenal budaya. Saja. Destinasi pariwisata budaya. Bener. Tamu mancanegara mai ke Bali, ke Bali budaya raga alih mai. Odalan. Mula tuh. Sangkalang sedikit tidaknya kita harus bisa menikmati hasil dari pariwisata. Carane kéngkén to? Berbahasa Inggris yang baik dan benar. Nah, né ya lih, kalau bisa lagi. Belajar, belajar. Nah, bener kéngkén carane? Né, Ji Noel takonang jani. Bahasa Inggris to aluh. Adi aluh? Aluh bahasa Inggris kan bahasa Bali ya. Berarti gitu. Contohnya kéné. Buku. Bahasa Inggris né? Book. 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 Ah, nah, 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 nah. Ah, bungut ciné duur ento pentalang menék. Sing keles ya bungut cang itu. Kita sing pentalang menék, layah ci gulung. Bener. Book. Book. Ah, nah, nah. Ah, né bungut ciné tebal to tuun apa? Book. Book. Nyak to. Good. Kuang-kuang bedik to. Ilangang U né. Bola. Bahasa Inggris né? Ball. Ball. Ah. Matan ci putih niki nu selam né ilang, ah. Niki kan. Ball. Ball. Ah. Ané menék pelitang menék, ané tuun pentalang tuun. Oh, layah ontalang. Bol. Ah. Nyak tuh. Nyak tuh. Luung jenang ki cara cicing amah gau-gau. Bol. Bol. Ilangang duriné. Ah. Bola, bol. Bol. Jendela. Bahasa Inggrisnya? Jendel. Bilang. Kedék-kedék gitu, Pak. Dija ada bahasa Inggris jendela, jendel. Jendel. Ontalang bunguté onta. Leh, apa ontalang? Jendela, jendel. Jendel. Oh, Dén, dija kaki muruk bahasa Inggris. Cucu. Dija dingan itu. Cucu masuk di SD. Telu lah, tutut telu. Nah, ada mata cuk-cuk betawang telu. Kelas 1 sik. Bin? Kelas 2 sik. Bin? Kelas 5 sik. Oh, nyak rajin onyang masuk. Ah, nek kelas 1 paling malas cucu, eh. Oh. Harus matin masuk ngajak kelas 5, eh. Mana kelas 2 aja? Ngoyong dia di pintu nungsuk-nungsuk dia. Masuk, Dik, masuk, Dik. Masuk, Dik. Nak ngudang di besi madan. Gelem-gelem mang ayan-ayan. Soal makelo kan yo di tengah kelas nerima pelajaran. Bener? Mutah deh. Ini ada ada. Wayan. Wayan. Yang bongol. Itu dong tuan. Sebahasa Inggris pelih ada lagi. Ci bisa. Bisa yén batas mau bahasa Inggris nyapa ida dané aluh dek itu. Nah, ada aturan contoh gini. Ladies and gentlemen, welcome to the ceremony. Ah. Utang di LPD apa bayar? Yore naman beneh nih. Anci ladies and gentlemen. Biasang bungut memunyi dama beras besen itu naik. Mau beras besen. Nah, ada artinya S itu artinya menunjukkan banyak, mungkin kaki. S, eh? Oh, yang lady perempuan besik, jangan S, ladies perempuan banyak, gentleman laki-laki besik, gentleman laki-laki banyak. S itu menunjukkan banyak. S banyak. Oh. Yang buah apa bahasa Inggrisnya? Fruit. Jeneng S. Fruits artinya buah-buahan. Ini uluk-uluk gitu. Uluk-uluk. Yang buah jeneng S. Bener. Es buah. Kita tidak ngerti. Es buah, Cik. Dong-dong. Ratu. Aja makejang ramang, Cik. Bener nih tuh. Buk bumi waseng naik. Kengken. Nyén ngeranang. Nyén ngeranang. Woi. Liak aé ngeranang. Ada nasi liak undang, nasi liak. Udah takut. Tang sing bani. Durin kaki ngoyong. Nah. Dia do liak tekulin kau pang bol ci paling alun amat. Gudeg, boy. Undang liak. Tapi undang mun bani. Jengah kenah, eh. Bener. Liu nyamo berayo mati maro lelimo mati. Saja. Tu ada liak luh sik. Oh. Yén kaki dadi liak tu pecak kesedot asa bol. Wah, di samping bol itu sedot. Belakangnya senot, cecang ngenot. Nah, mencing ketuan. Berarti ngoyong bengah main liak bedil nasne. Sapa sira sane ngelarang ane lo nesti nerang jano amati-mati wong tanpa dosa, mai jani. Wah, jani. Hebat. Aji Noel nantang kamu. Oi. Macam-macam kamu. Kadén cicang sing bani ngamara. Mai jani diolas jani. Wah, hebat. Bani mai polon boy sing perkosa kain as boy. Wih. Nang. Liak. Mai. Nah, ada nak misi buk-buk itu, nah. Woi, jalan kuson tuh. Ada misi nguk-nguk itu, Pak. Biasa kan, Pak? Aman, asa dasar. Banyak orang, banyak ini orang. Sorry ya, sorry ya. Itu sing maksudnya ya. Jago undang seluruh dunia, undang liaké. Ya dunia. Oh. Woi. Liak. Liak Afghanistan. Liak Irak. Oh, kan mati alam tuh, eh. Liak Doli mai jani. Ati kan ke Doli. Liak jagung satu. Liak jagung satu nih pelanggané dini. Cang bong ngangah, totonan ben molas. Pang tawah rasané jani. Mai, né gapur ama. Eh, paya gaé cicing totonan. Da misi munyi cicing, Pak. Nak mula kéto sesanané. Munyin cicing. Wah. To adané munyin cicing seger. Oh, kéto munyiné. Au. To cicing seger. Oh. Lau. To cicing punyah to. Tuak ya mah. Liu ada kodo-kodo. Oh, kéto. Yén kodo yén raga negak montor. Bener. Yén ci. Oh, né liak suka adané. Sing amah pindang sana. Liak amah pindang né suka. Eh, liak larutan amang manyin. Oh, to kodo to. Apa? Guak. Oh, guak. Yén raga negak montor, ada masih kodané. Kéngkén. Yén ci lewat ke Karang Tengah, oh, bel montor lén munyiné. Kéngkén. Ting. Oh, cepok kan? Ting kan. Yén ci nepuk timpal lewat, kéngkén. Pindo bel. Kéngkén. Tin tin. Oh. Yén ngerem mendadak, kéngkén. Tit. Yén ada nak nyebrang awak, kéngkén. Woi, liak ibu. Terus sing langsek, Mas. Mara aja Ji Noel ningal di Facebook to. Kenyal bungut tebo. Saja. Ci ngundang pok, ci ngundang pokmu. Tenang, dah jejeh. Orin liak mai, jak tenang, semenu kaki to. Jak cemak sekaplak. Oh, ya nyak liak luh, liak bencong sudah dijuri, sen. Plai bang awak eh. Karena nolol lah bol dah seh. Bener kaki kan ada biasanya, eh, jerang ngesang, gitu. Kan ahli biasanya tuh. Liak! Oh. Tuange bo liak-liak wak numpang mai. Sing kéngkén, palangaya ngiring Ida Betara da nyeh-nyeh. Pas. Inggih, semeton titiang ané uning ané luh. Oh. Sing cang ngomong lempag ben pok sandar nas. Pang not kaki kan jenang cie. Paksek dang lagi. Toki-toki. Uling mbok kubut mau. Ayo, nyaman, asa gedangan asa. Makejang ketarangan, ana mesin té gedang ada simbol tuh. Simbol. Simbol yén ada liak demen nyumatan gedang renteng. Oh. Tapi ini ada tuangnya. Misi gedang, misi buah gedang, biasanya petene misi basan rujak. Yén ada nawang liak ngidam, main rujak malu dini. Harus lengkap tuh. Nak makejang ada suksma, ada cicing macelep ke tengah karangnya sing diganggu. Napa mawinan nak Bali berani ngebo cicing? Oh. Mapan cicing itu maan panugrahan Ida Betara Durga, né madan Cambra Brag. Mawinan yén ada cicing celapat-celapat mai sing dadi gugul. Yén kaki sing percaya coba jemak bungut cicing itu. Pasti iman kaki amah tuh makanya sing dadi ganggu. Ah, ben mani ada ngigel semangene. Sing ada. Mulih ke Penatih nah. Udah. Klepotene bunguté. Cicing bang limo sing gor-gor bunguté. Eh. Nang cing. Sing ngerti lho rene. Nah, ada suksemané tuh. Oh, nyang ada suksemané. Bener. Inggih, Ratu Ida Dané sané uning dagang taluh. Dagang esti, uning ngeliak. Aji Ugig. Ané aliran ke kiri tuh madan Aji Ugig. Yang ke kanan? Aji Ugug. Né beli Aji Ugug né. Wah, cocok. Ané uning ngeliak, jadi awas, jani mai, amah cang. Guyu né. Kén sejatiné né mungyang-mungyang kuluk tuh tona. Gedé-gedé sing bayu. Ngalih basang aki beklias-klias né. Sing ja kéto, jani kéné nak kaki ngajak icang ngomong ini kan sing ada gunanya, wak ada tabang wija. Sing dadi raga nyambat teng liak. Saja. Itu adalah ajaran suci Hindu. Nah, ané madan apa adané tuh? Apa? Ajaran Bairawa. Pemujaan sakti. Pemujaan sangkalang. Oh, nah ada liak, ada léak. Yan liak linggih aksara, yan léak lengening aksara. Muter aksara ané ka kiwa dadiang ka tengen, ané ka tengen dadiang ka kiwa. Madinya. Ah, makikan mendirikan Fakultas Pengliakan kayak ini. Masuk ke mana? Ya wisuda di sétra, wisuda. Aji lulu aja tuh. Nah, tuh begitu satu kelas. Raga wak sing ngerti apa-apa dari parekan, truna sastra, truna agama, kéné dané Gusti Patih pinaka Tabang Wija. Tangkilin dané Gusti Patih.